Það margt sem við Íslendingar getum verið þakkláttir fyrir og það ekki hvað minnst náttúra landsins. En samt það enn eitt sem að við getum verið ekki bara þakkláttir, heldur líka stoltir af og það S.A.A. Því að ég held að sé hvergi í heiminum sem það eins greiður aðgangur fyrir hvern og einn sem þarf á því að halda að komast í meðferð við áfengis eða vímuefnavanda eða öðrum skyldum kvillum á jafnfætis grundvelli. Það dásamlegt.